Nangli reng nang nga boss tum lage BJP party tum logati lage thek lor lo lage nungwe so nili phan ni ring na paso bangke BJP areng binong lo kon na lo nangli phana thengke nili phan nga theng na chok ke nili phan ke nang tur phit nang dong phit lo nili phan nili mehang nonta nili ge chelang thai pin lo je Dr. CM Tular Mronghang Ateng si lata jakong turplut pen son President Secretary atum han ahoy kipi pen munit phan areng hu kapaso lok abang ke chok chelu la pen ke la areng hu kapaso lok pen yang si pahi prote la ke munit aphan ba all karbeng long west chipupe east chipupe pen areng hu che paso nang la pen je pahi nang bu bang ke chok chelo la si ing samjin ben si tatai si football la khela son si khiladula ason lo la si tata ing samjin pen le khela nang chepa chuna la chuna le nangli reng nang nga boss tum lage BJP party tum logati lage thek lor lo lage nungwe so nili phan ni ring na paso bangke BJP arleng binong lo kon na lo nangli phana thengke nili phan nga theng na chok ke nili phan ke nang tur phit nang dong phit lo nili phan nili mehang nonta nili ge chelang thai pin lo je